Ba Horikanani TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana yera, wowe vyagiye ku ntebe y'inganji mw'ijuru, wewe utereze inyonga zawe ukabona bari mw'isi bose, Mwami, kuko atana kimwe gihishwe mu nyonga zawe, kandi utwumvira twese icarimwe, kuko ata muntu n'umwe kandi ata kintu na kimwe, Mwami Imana, gihishwe gutwi kwawe. Utwumvira rimwe iyo dusenga kandi ukatubonera twese icarimwe, kuko wewe, Mwami Imana, uri hejuru ya byose kandi uganje byose, uri igitangaza. Mana, izina ryawe ndarishima kandi ndarishimagiza, ko ni izina ryiza twaronkeyemwo umugisha. Rero n'ubu ndasenze kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe, ukomeze kutwihishurira, ukomeze kumva ibyo tugusaba, kuko uri Imana yacu kandi ukaba n'umuvyeyi wacu udukunda twese, kandi nkaba nzi kudatoranya ku butoni. Nushimwe Mana, none nahazwe na bose, hama izina ryawe rikomeze kubahwa. Mu izina rya Kristo Yesu senze, nizeye kuvyumvise, amen, amen. Rero ijambo Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo ry'ubuhanuzi. Uryakire nk'ubuhanuzi ku buzima bwawe, nanjye ndaryakiriye nk'iryanje. Haleluya, haleluya! Nanje ngize iki? Ndaryakiriye nk'iryanje. Haleluya! Mwumve iryo jambo iryo ari ryo. Riri muri Yeremiya igice ca 30, turasoma umurongo w'8 gushika ku 10. Haravuga ngo: "Maze kuri uwo munsi." Haleluya! Uyu munsi nyene, ngo maze uyu munsi. Amen! Nico Imana iriko irakubarira, nanjye niko iriko irambwira. Ni jewe Uhoraho nyene ingabo ndabivuze. Ndavuna, avuga ngo nzovuna, ariko ndavuga ngo Imana ije kuvuna, haleluya, ingogo bakuremetse, ndayibakure kw'izosi, ncagagura imigozi baboheshejwe, kandi ntibazoba bakijakariye amahanga. Amen! Ibyo byakuboshye, ibyo byagutsikamiye, ntibizokongera kugutsikamira ukundi mu izina rya Yesu. Ariko bazosaba jewe Uhoraho Imana yabo na Dawidi umwami wabo, uwo nzobahagurukiriza, uwo duhagurukirije. Haleluya! None rero ntutinye, ewe Yakobo, ushiraho izina ryawe, ewe Renirida musavyi wanje, niko Uhoraho avuze. Sincike ivutu, nawe ntucike ivutu, ewe Isirayeli, ewe Renirida, kuko raba, nzogukiza, ndagukure kure, uruvyaro rwawe ndarukure mu gihugu wajanyemwo ari nyagano. Uruvyaro rwawe n'urwanje, umwanzi arukure mu byo bwajakariyemwo, ibyabatwaye, ibyabakinyije. Haleluya! Imana ije kubakurayo. Amen! Renirida azogaruka kandi azoba amahoro. Urumva bavuga ngo Yakobo, ariko wivuga aho wari uri, aho wari ubohewe, Imana ije kugukurayo. Uzogaruka kandi uzoba amahoro ata nkomanzi, kandi ntawe uzomutera ubwoba, nta kindi kizosubira kugutera ubwoba. Amen! Reka nsubire ndarisoma uko rimeze. Nagiye ndarisoma nkubwira ugende wiyatura ko we amajambo meza. Ngo maze rero ntutinye, we Yakobo musavyi wanje, niko Uhoraho avuze. Ntucike ivutu, ewe Isirayeli, kuko raba, nzogukiza, ndagukure kure, uruvyaro rwawe ndarukure mu gihugu wajanyemwo ari inyagano. Yakobo azogaruka kandi azoba amahoro ata nkomanzi, kandi ntawe uzomutera ubwoba. Amen, amen! Iri jambo ndumva saba Imana Data rugira byose ngo iryagure muri jewe kandi ryagure muri wewe, uryakire nk'ubuhanuzi bwawe. Haleluya! Ibyo ari bibatsikamiye, Iby'umwansi ngo yari yarashyize ku bitugu byanyu, Imana ize ibicagagure bisambuke mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Ngo maze kuri uwo munsi, maze uyu munsi, ni jewe Uhoraho nyene ingabo ndabivuze, nzovuna ingogo babaremetse, ndayibakure kw'izosi. Urumva? Ni ukuri Satani yaraje araboha abantu, akorera nabi imiryango. Twararabye ingene imiryango. Yasambutse, Satani ariko arayisambura, ifitiye imigambi mibi. Ugasanga umugabo ari mu by'iwe, umugore ari mu by'iwe, abana bari mu byabo, bari mu bintu bipfuye, ntawe uhuza ururimi n'uwundi. Ariko ibyo byose ni ingogo umwansi yashyize ku bitugu abana b'Imana. Ariko Imana irirahiye ngo iraje, haleluya! Aba yiteze ntije kuri bose, kuko hari igihe twumva amajambo y'Imana tukayakira ukamenga na yacu. Ah, ah. Ije kuvunagura abayiteze, haleluya! Abayirondera ku murango no mw'ijoro, abadasinzira, abayibutsa iminsi yose. Abirirahiye ngo iraje, haleluya, haleluya! Ngo iraje kuvuna ingogo bashyize ku bitugu. Satani arakwega, afise imigozi yabohesheje abana b'Imana, abakwega igihe cyose ashakiye. Niyo bavuze ngo bagere batere intambwe, ngo basenge, bagire iki, Satani aca kwega. Ariko nagira ndakubwira, titiriza, gumayo, haleluya! Gumamwo, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo turwanye Satani, nawe azogira iki? Ngo azoduhunga. Amen. Ngo uwo munsi, ni jewe Uhoraho nyene ingabo ndabivuze, nzovuna ingogo babaremetse, ndayikure ku izosi, ncagagura imigozi bababohesheje, kandi ntibazoba bakijakarira amahanga. Wabyumvise? Ngo ndaje kuvuna iki? Ingogo, ncagagure n'imigozi. Numva mfise ishavu, bantu b'Imana, rya Satani, ingene uyu munsi abana b'Imana barushe kandi bakaruha. Imana ivuga buri munsi, ivuga buri munsi. Ariko ndakuzaniye ijambo rikubwira ngo hindukira, hindukirira Imana. Ije kuvunagura, ije gucagagura iyo migozi umwansi yakubohesheje, imigozi yabohesheje abawe. Iraje, iraje, iraje gushingura akarindi umwansi yashinze, haleluya! Ngo kane, ngo ntibazoba bakijakariye amahanga. Ni ukuvuga iki? Ntibazoba bakijakariye ibyo byaha. Mbega murazi ko hari abantu ubuzima bw'ibyaha aribwo buzima bubaryohera, aribwo babamwo bakumva baranezerewe? Ugasanga umuntu ntanezerwa no kuba mu nzu yiwe, ntashobora, arababwa, ariruka. Naho wosasa, naho woteka, naho wogira iki, naho wogira fête imeze gute, umunezero wiwe ni kumarigara iwe, ntiyamunezero. Iyo si ngogo, uwo si umugozi umwasi yamubohesheje, amukwega igihe cyose ashakiye, adashaka kunezererwa ibyiwe. Amahoro adashobora kuyaronka mu rugo wiwe. Abandi barara mu gahinga bukabakerako. Nigeze kuja ahantu, ariko narababaye. Twicaye n'abo bantu, baravuga ati: "Murabona ujya mugabo?" Ati: "Ni umudogiteri w'umunyabwenge." Ati: "W'umunyabwenge." Ati: "Ariko yaraye harya." Aho hari nka sangapi? Hari ngira nko mu masaa 8. Ati: "Yaraye harya, ariko arisinzirira ko afise uruyeri imbere yiwe." Yigize ko pipi. Yo, ako narababaye, narababaye. Ndavuga: "Ma, kubera iki Satani ariko atwaza igitugu abantu?" Nk'ubu madamu yarahevye, yarahevye. Ariko nagira ndakubwire ngo naho bimeze gutyo, naho uba ufise umuntu ameze gutyo, gumayo, guma imbere y'Imana, ugume uyibwira, haleluya! Izira bene abo kubakura kw'iyo ngogo Satani yababohesheje, kubakura kw'uyo mugozi Satani abakwegesha, awucagagure. Hari intahe zivuga, hari intahe zivuga. Imana izira mwe nabo. Hari abantu bareka bagaheba, ariko kirazira guheba. Ukirimwe mpwemu y'abazima, haracyari ivyizigiro ko yohinduka, haleluya! Turafise Imana, uko biri kose ihindure amateka, haleluya! Iri jambo riziye usa nk'uyu, iri jambo riziye wowe wese Satani yaboshe akaba adashobora kwikurayo. Ihagurutse ku ntebe yayo kubw'uwo, kubw'umumama, kubw'umupapa arira buri munsi, kubw'umwana aririra ababyeyi, kubwo umumama aririra abana, kubwo umumama aririra umugabo we, kubwo uri kwararira wese, Imana ije kubwiwe, haleluya, haleluya! Ngo ariko kandi ntibazoba bakijakariye amahanga, ariko bazosaba jewe Uhoraho Imana yabo na Dawidi umwami wabo, uwo nzobahagurukiriza. Urumva, Imana iravuga ngo bazosaba umwana wanje, haleluya! Yesu Kristo, basabe na jewe. Amen. Abo baguma basaba bavuye muri bya bindi, uwo niwe bazobaha imbaraga zo kuva mu byo bagenderamo, muri bya bindi byose byabananiye. Uwo niwe azobaha ubushobozi bwo guhagarara badatinye, bavuga ngo: "Satani, tunasonga mbere." Haleluya, haleluya. Ngo: "None rero ntutinye, we Yakobo umusabyi wanje, niko Uhoraho avuze. Ntucike ivutu, ewe Isirayeli, kuko raba, nzogukiza ndagukure kure, uruvyaro rwawe ndarukure mu gihugu rwajakariyemwo ari inyagano." Uriko uravyumva? Imana irirahiye. Imana irirahiye ngo ntutinye, ntugire ubwoba, n'uruvyaro rwawe n'abagukomoka ko bose bazohabwa umugisha kubw'amasengesho yawe, bazobuhuka kubw'ubwitange bwawe, bazogirirwa neza kubw'uguhora imbere y'Imana, wibutsa Imana uko bukeye n'uko bwije. Haleluya. Uruvyaro rwawe n'urunyamugisha. Haleluya. Umva, ibyawe biteza guhinduka kuko wizeye ikomeye, wizeye ishoboye, wizeye idahemuka, wizeye iyumva, wizeye ikora, wizeye iyitabara. Haleluya, haleluya, haleluya. Wizeye iyitabara. Ngo kandi azoba amahoro atankomanzi, kandi ntawe uzobatera ubwoba. Amen. Ntawe uzogutera ubwoba. Uri mu ruhande rwawe arakomeye, ari hejuru ya byose, nta cyaremwe kitarimwe nawe. Haleluya. Kandi aje gukora nta kimuzibira. Rero niwe akubwiye, niwe aganirije umutima wawe. Rero wizere, uvuge ngo: "Ndagushimira, Mwami Imana, kuje." Haleluya. Uti: "Ndagushimira kuje kudukiza no kutubohora ingoga umwasi yagitse ku bitugu." Uti: "Ndagushimira kuje gucagagura iyi migozi umwasi yatubohesheje, imigozi yabohesheje urubyaro rwanje, imigozi yabohesheje umugabo wanje, umugore wanje, abavukanyi banje, inshuti." Umva, Imana iraje ku bwawe. Haleluya. Bigusaba kwizera gusa. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Mukunzi mwiza, nzi kunyumva, ndagushimiye cyane kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe nta na rimwe riza ngo rizire ubusa, ritaje gukora icyo ugomba ko rikora. Reka iri jambo rigira ubushobozi ku bazoryumva bose. Mukunzi mwiza, bareme kandi baremeshwe naryo, kuko iyo uje gukora, Mwami, nta kiguhagarara imbere. Satani ntiyo guhagarara imbere, abadayimoni ntibo guhagarara imbere. Rero ndagushimiye kuje gutabara imiryango yacu ikabona amahoro n'umunezero wawe. Ndagushimiye, icyubahiro gikomeze kuba icawe. Mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, bwira umunsi mwiza.